Ā, e ai ki tā Orīni i kī ai i taua pūrongo, ko te kōhatu whakamaharatanga rā i whakarewahia i aua rā 10 tau ki muri nei. Ā, anei kei te kitea e tātou e tū whakahī tonu ana ko He Hokinga te pou whakamaharatanga e ono mita te teitei i waihangatia mō te 150 tau o te whakamaharatanga e ngā ringa toi, arā ko Nick Tūpara, ko Peter Tūpara rātou ko Craig Young. Nā, e hāpai ake ana tēnei pou hei tohu whakamahara mō te hunga i hinga, mō te hunga i haria, ā, tae atu hoki ki ngā kōrero e kawea tonutia ana e tātou i ēnei rā. Anei anō a Ōrini me ētahi atu kōrero. He hura kōhatu, he hura mamae. He maumahara ki ngā tīpuna kua ngaro ki te pō. Kei te mamae tonu te nuinga o ngā rā o tātou, te mamae tonu. Kōhurungia te nuinga o tātou e kī rā i roto i ā tātou kōrero, 43 per cent o ngā tāne i konei i tērā wā, koirā ngā mea i patupatua, ka mate. E whai ana rātou kia hokona e aku tipuna ā rātou whenua, ā mātou tipuna ā rātou whenua ki ngā Pākehā e haere mai ana, mai i te hainatanga o te Tiriti. Ka hainahia te Tiriti, ka tīmata te haramai ngā tangata o Ingarangi rā ki te whaka-Ingarangi i a mātou. Koni i te kotahi miriona eka whenua i murua, kāre anō kia hohou te rongo. Kua oti kē te whakapāha ki a Rongowhakaata mō ngā tūkino katoa a te Karauna. Kei roto i ērā whakapāha mō Rongowhakaata, ko Waringa Hika. Engari kāre anō kia whakapāha ki a Teitanga Mahaki, i te mea kāre anō kia tau tā rātou kerēme. He kōrero tuku e pūrangiaho nei ki ngā iwi o te motu kua rūmene mai ki tō Kīngi Tūheitia taha. I muri tonu mai i a mātou, ā, ka tae mai te riri ki konei, ā, nō reira, ko te weherua noa iho e wehe nei i a mātou, ā, ko Rangitata te maunga, ana, e wehe nei i a mātou. Me te whakahau a te pou kōrero, he tīmatanga tēnei kia koke whakamua ai tōna iwi. He kore pakanga tonu a tātou tamariki mō ake tonu atu. Engari te titiro tātou, he aha nā painga kai roto te ao Pākehā hei whakatō ki roto i wā tātou tamariki? He aha nā mea pai o te ao tahito? Kia noho pūmau tātou i runga tō tātou mana motuhake. E ai ki ngā kaiwhakahaere, koinei te tīmatanga o ngā kaupapa whakamahara i ngā pā pakanga i tū ki Tūranganui-a-Kiwa i tērā rautau. Otirā, e tautoko ana rātou i te karanga o te Kīngi me ngā iwi huri noa kia homai he rā. Kia rite te mōhio o ngā Pākehā ki aua mahi, e mōhio kē ake ana rātou i a Passchendaele, kāre kē nei rātou e mōhio ki a Waerengāhika. Āe, Me tū te rā. Koirā aku whakaaro. Hei te marama e tū nei ka kawea atu ai te wero ki te Whare Pāremata. Orini Tīpene Leach, Te Karere. Ka aroha hoki ki te kite, ki te rongo anō hoki i taku pāpā rā a Lewis Moeau, a Rutene Irwin, ā, tae atu hoki ki a Kīngi Tūheitia i konei 10 tau ki muri. Ko rātou ki a rātou, hoki mai ki a tātou o te ao tūroa nei. A kāti, i mua i tā tātou whakawhiti atu ki ngā whakahaerenga o te rā e noho tonu ana ki te ao toi, nō te wiki nei whakatuwheratia ai tētahi whakaaturanga motuhake ko Waerenga ā-Hika Hohou Te Rongo. Nā Te Aitanga ā-Māhaki, Iwi Trust, i whakarite, ā, nā Trust Tairāwhiti me Te Whare Taonga o Te Tairāwhiti i tautoko. I konei mātou i tēnei whare tonu nei i te Tūrei ki te kapo ake i taua kaupapa e hāngai pū ana ki te 160 tau o te whakamaharatanga nei.